I'm the answer to your every cry, solution for the weary heart. I bring to you good news. I'm Ngiyakubingelela mlaleli nalamhla egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Angikwamukeleke lamhla kungilesihlanu nje eluhlelweni lwetfu lwekufundza incwadi yetfu yemihla ngemihla lokungiyo iRhapsody yemaciniso lebhalwe nguye umfundisi Chris Oyakhilome DSC DSC DD. Lamhla ke tinge-25 kuyo inyanga yeNgci 2025. Umfundisi namhla uthi chubeka wakhe futhi usebenzise kukholwa kwakho. Livesi lekuvula ke silitfola encwadzini yaJuda wekucala, livesi le-20, lithi, "Kodvwa nine bazalwane bami, yakhelani ekukholweni kwenu lokungcwele kakhulu, nikhuleke ngamoya longcwele." Umfundisi uthi kukholwa njengemlilo kunemkhuba wendalo wekucima uma ngabe kungakhwetelwa. Umlilo ucedza isisusa sawo futhi uma ngabe ungachubeki nekuwondla ugcina ucimile. Kuyafanana ke lokhu nekukholwa. Unemsebenzi wekwakha kukholwa kwakho, kondle kuze kukhule futhi kuchubeke, ukusebentise kuze kutokuma kucinile. Umfundisi uthi wondla kukholwa kwakho ngekuva futhi wemukele kanyenti livi laNkulunkulu emoyeni wakho, ngobe kukholwa kuta ngekuva. Lokhu sikutfola ke encwadzini yabaseRoma sahluko se-10 livesi le-17. Kodvwa wakha kukholwa kwakho kucine ngekukwenta kusebente ngekukusebentisa. Ngako kugcina lomlilo wekukholwa kwakho kudzingeka wengete njalo njalo lokutsite, lokusho kutsi kwengeta livi laNkulunkulu. Kufanele uhlale wondla umoya wakho ngelivi. Mfundisi ke uthi kukholwa kwakho akukafaneli kuhlale esigabeni sinye. Lo mbhalo lesivule ngawo ukhuluma ngekutakhela ekukholweni kwakho lokungcwele kakhulu. Lihumusho le-Amplified Classic liwubeka kanje: "Kodvwa nine labatsandzekako bami, takheleni nisungulwe ekukholweni kwenu lokungcwele kakhulu, nichubekele embili, nikhule njengesakhiwo lesidze niye etulu, nikhuleke ngamoya longcwele." Haleluya. Lokhu kusho ukuthi sigaba lesiphakeme kakhulu sekukholwa lofike kuso akusiso sekugcina. Kufanele uchubeke wakhele kuso. Ungavumi kutsi luhambo lwakho lokukholwa lube sikhumbuto nje sekuthi wake wahamba kanjani ngekukholwa lokukhulu. Cha, khumbula, impilo yebuKristu isuka enkhatimulweni iye enkhatimulweni, emseni iye emseni, futhi nasekukholweni iye ekukholweni. Kukholwa lokuhlala kukhula njalo. Kukhula kuKristu kusho kutsi kukholwa kwakho kuya ngekucina. Unekukholwa kwabobabe, kukholwa lokujulile, kwavivinywa, kwafakazelwa futhi kwancoba etilingweni. Kukholwa lokume njalo. Haleluya. Asisho nakukuvuma mlaleli, wena utawusho emva kwami. Kukholwa kwami kucinile futhi kume njalo ngobe ngiyakusebentisa. Futhi ngihlale ngikondla njalo njalo ngelivi. Ngihamba ekuncobeni lokuchubekako. Ngiyabonga Babe losezulwini ngobe ngisho nanyalo ngiyatakhela ekukholweni kwami lokungcwele kakhulu. Ngisathandaza ngamoya longcwele. Amen. Kuchubeka nesifundo ke mlaleli, utawufundza incwadi yabaseRoma sahluko se-10 livesi le-17, incwadi yemisebenti yebaphostoli sahluko se-20 livesi le-32, kanye nencwadi yaJakobe sahluko sesibili livesi le-18 kuya evesini le-26. Bese-ke kuthi eluhlelweni lwetfu lokufundza liBhayibheli ngeminyaka munye, lamhla-ke kufundvwa incwadi yekucala yabaseKhorinte sahluko se-13 kanye nencwadi yeTaga sahluko sekucala kuya esahlukweni sesibili. Bese-ke kuthi eluhlelweni lokufundza liBhayibheli ngeminyaka lemibili, lamuhla kufundvwa incwadi yaLukha sahluko se-15 livesi le-28 kuya evesini le-40, kanye nencwadi yekucala yaSamuweli sahluko se-17. Angiphindze-ke mlaleli ngithathe litfuba ngibonge kakhulu ukuthi utinike isikhathi ulalele sisafundza livi leNkhosi. Kholwa-ke ukuthi isihloko salamhla sikubusisile kakhulu sisafundza. INkhosi ikubusise. Cela ke mlaleli ukuthi uma ngabe bowusengakayemukeli inkosi yethu Jesu, umane usho nankha emagama emva kwami uwasho ngenhlitiyo yakho yonke. Haleluya. Thani, O Nkosi Nkulunkulu, ngiyakholelwa ngayo yonke inhlitiyo yami eNkosini Jesu Kristu, indvodzana yaNkulunkulu lophilako. Ngiyakholwa wangifela nekuthi uNkulunkulu wamvusa kulabafile. Ngiyakholwa uyaphila lamuhla. Ngiyavuma ngemlomo wami kutsi Jesu Kristu uyiNkhosi yemphilo yami kusukela lamuhla. Ngaye nangeligama lakhe nginekuphila lokuphakadze. Ngitelwe kabusha. Ngiyabonga Nkhosi ngekusindzisa imphilo yami. Nyalo sengingumntfwana waNkulunkulu. Haleluya. Siyakubongela ke mlaleli nyalo sewungumntfwana waNkulunkulu. Haleluya. Inkosi ikubusise.